Tai tini chwng oro nukha je chini bisingo no khoroksa chini okra bai khuktwi bo chwng khnakha. Chwng achaini swkangno khoroksa o ha dophani bagwi choba khlainai khub belai khe kubui kwthar chini khoroksa adong. Bo tini somoi baksa kwrwi kha. Hai phano ang obono sana muchungo je bini je sacrifice obo magnang thangliya. Tini aboni bwthai hisabwi chwng tini kwbangma result chwng mankha. Tini naite naite chwng tabuk o generation o phai sokpaikha. Tini obono chwng kaisa bini je sacrifice khlaimani, obono chwng kaisa swrwngmung hisabwi chini sikla tabuk je chwng tabuk jora sikla boyes tongnai ba chini je next generation, chwng obono kok kwchana muchungo ang chini je ukuluk tongnai rokno. Chwng kwbangma bisi, kwbangma lama twi chwng choba khlaimano, phiyaba choba khlaimani abo jeta fruitful wnglaijak, jeta chwng bwthai manaijak, amo hai choba chwng chini je senior rokni bisingtwi, okra rokni bisingtwi chwng khlaimani, abo hai kheno chwng next generation ni borok rok obono chwng kok kwchanai je chwng je mansak chwng tabuk chini bubagra leadership o chwng tabuk samung khlai tongo, phiyaba chwng tabuk obono chini bo naharmung tongna nangnai je chini dophano hano chwng bahai khe chwng agami dino chwng teibo je borokni je thwi rwlangmani o kokno chwng teibo muitu khlainai. Chwng chini next generation thani bo obono chwng kok kwchana muchungo je chwng je borokni thwino chwng haino magnang khibinani ya, chwng agami dino bo mohai teibo chwng choba khlainani bagwi chwng ha dophano chwng tei kunu dino komornani riya, amo hai chwng swmai chwng tangwi teibo chwng samung khlainai, abo se ang chini chwrairokno ba next generation kok kwchana muchungo.